El diluvio universal. Calentámonos yo y el cuñado, cogemos a los guajes y pa'l coche. A ellos no hizo falta ni decillos, los subieron soles. Y pa' León, de frente, en traje baño flores. Ah, mira si sabía que la había armado, que nada más llegar, dime ella, ¿un te apetece comprar algo de vino? Se jode. Es que allí llueve mucho. Un yeso, hombre, un yeso. De que lleve más cerca que una mula, hombre. Y ahora seguro que está allá afuera. Llorando desesperado, esperando que nos saque, guaje. La tu moza también. La tu moza, por esos venes corre sangre minera, guaje. Y a esa sangre ya es muy difícil de respirar. ¿Sabes? Yo escribo teatro. ¿Teatro? Hostia. Pues al teatro sí que fui una vez tú. En Mansilla de las Mulas. El Gran Teatro Chino se llamaba. Salían unos jabates. Parecían hechos a molde. Unos culos. Y la misma muy enanao. Igual que un perro de presa. Ahí vigilando. Decíame ella, pestañeo, que se te van a secar los huellos. Contaban unos chistes muy buenos. ¿Te acuerdas de alguno? Sí, de algún acuérdome, pero yo de todos los que me acuerdo son un poco gochos, ¿eh? Dice un paisano a la mujer, María, lava bien las orellas que voy a metértela por una orella. Y dice ella, estás yoku, vos déjame sorda. Sorda, ¿no has estado alguna vez muda? Está bien. ¿Y es de eso de lo que tú escribes o? ¿Cómo va a ser de eso de lo que escribo? Yo escribo teatro social. Hostia, guaje, eso está bien. Hay que defender a los probes. Paredme a mí que siempre va a haber probes que defender. Calpozu, que alucines. ¿Sabes? Me cuesta respirar. Y el calor acumulado. Es el grisú que produce sueño. Tú cuando estuviste enterrado la otra vez, también sentiste sueño. Sí, guaje. De eso fue de lo que más me costó defenderme. Del sueño. Y puede explotar. No explotará, pierde cuidado. Puedes asegurarlo. Guaje. La otra vez, yo tuve en la boca y en los ojos. Lo de la boca escupilo y lo de los ojos arranquélo con las manos. Sí, pero este sueño... Guaje, vamos a hablar claro de una puta vez. Tenemos más posibilidades de quedarnos aquí que de salir con vida. Pero si queremos salir, tenemos que agarrarnos a un clavo ardiendo, ¿entiendes? Sí. Yo de pequeño me sabía todos los mares del mundo. Sus nombres y en qué países están. Y soñaba con tener una casa que diera todos esos mares. ¿De verdad quieres hacer esa casa? Pues claro que quiero, es mi casa. Si quieres hacerla, lo primero que tienes que hacer es salir de aquí con vida. Mi casa será como una ventana al mar. Sí, la de la mina de la Camocha. Es hermosa esa canción. Guaje, guaje, escúchame, no te duermas. Escúchame, guaje, no te duermas. Oye, cuando salgamos de aquí, tienes que enseñarme algo de eso de lo que escribes. Gracias. No te lo digo por nada. De verdad que me gustaría saber qué es lo que escribes. Entonces, espera que escriba la primera obra mirando al mar. Va a ser la mejor de todas las que escriba. ¿Por qué dices eso? Porque hablará de un derrame en una mina de carbón. Y se llamará así, El derrame. Tratará de un picador y su ayudante, que se quedan enterrados. Y al final muere uno. Guaje,
Eso no lo digas ni en broma, ¿eh? Aquí no va a morir ni Dios, ¿entiendes? La muerte no gasta bromas, tú lo sabes bien. Guaje, no te duermas. Escúchame. Están cantando tu canción. Óyeslo, son los compañeros, ya están ahí, Guaje, van a sacarlos con vida, escúcheslos. Ya están ahí, no los oyes. Ese mar del que habla son todos los mares que yo estudiaba. Todos. Guaje, no te duermas. Escúchame. ¿Cómo se llamaban los mares esos? Dime el nombre de esos mares, que tú ya es muy listo. Venga, Guaje, que tú seguro que los conoces todos. ¿Cómo se llamaban? El mar Cantábrico. Dime más, venga. El mar Mediterráneo. Dime otro, venga. No te duermas, Guaje. No te duermas. El mar Adriático. Dime más, que tú sabes los dos, coño. Los que más me gustaban eran los mares lejanos. ¿Cómo se llamaban? Guaje, por favor, que están ahí los compañeros. No los oyes, oh. Escúchame, Guaje, por favor. Escúchame, no te duermas, Guaje. Escúchame, hombre. Resiste, Guaje, que ya están ahí. Escúchame, cuando salgamos de aquí, vamos a ir tú y yo al mar amarillo. Y vamos a ponernos al lado de los trigos maduros, Guaje. Y va a ser todo un gran mar amarillo, Guaje. Escúchame, por favor. Y hasta la puta mina va a ser también amarilla. Y puede que de esta forma esta hija de puta deje de comer hombres. Guaje, por favor, no te duermas. Escúchame, no te duermas. No te dejes morir, me cago en tu Dios. A las 10 la luna clara se reflejan las sortijas del patrón recién llegado, con sombrero, gravedad y su aburrido gesto. Él ha sido el primero en entrar gobernadores, alcaldes, ingenieros. Tratarán de calmar la presentida viuda que se muerde el pañuelo. No sabrán acercarse a la madre que les mira con los ojos resecos. A las 12 el patrón mirará su reloj, nosotros ya se fueron. Y en un punto y aparte posarán fastidio mientras piensan, pero ¿dónde están estos? Vamos a llegar por el lago de bomberos y a la 1:10 de la noche esta canción, el primer muerto. ¡Vete con los tuyos, pura mierda! No te preocupes. No te preocupes que ya volveremos, hijo puta. ¿Qué estoy esperando? ¿Cómo era? El cura, el patrón. ¡Fuera de aquí todos! Venga, venga, fuera de aquí. Ven, vamos allí. Llévala, llévala la mano. Thank you.